Diwrnod glib, diwrnod diflas, dim byd i wneud, tan heddiw. Dei Tectif? Yeah. Dwi angen dy heiro ti. Pam? Mae Mr Urdd ar goll. Faint wyt ti'n codi? Faint bynnag ti eisiau. Dydy hynna ddim yn digon. Dwi'n gwybod y gyfrinach ti. Pryd dwi'n dechrau? Mae rhaid i fi helpu, ond lle allai dechrau? Clive Clust. Felly, Clive Clust. Dwi'n credu bod ti'n gwybod am popeth sy'n mynd ymlaen ar y strydoedd. Felly, wyt ti'n gwybod am unrhyw beth am ddiflaniad Mr Urdd? Na, ti angen gofyn Llywelyn Llygaid. Pwy yw Llywelyn Llygaid? Pwy yw Llywelyn Llygaid? Felly, ti yw Llywelyn Llygaid? Wyt ti'n gwybod unrhyw beth am ddiflaniad Mr Urdd? Pwy yw Tommy Trwyn? Tommy Trwyn, lle mae Mr Urdd? Ti angen gofyn Bill Bossett. Na i fynd nawr! Pwy ti tro yma? Bill Bossett. Ag pwy ddylai ofyn iddo amdano diflaniad Mr Urdd? Clive Clust. O! A hofiwch e! Felly, dyn ni ddim yn agosach nawr nag oedd hynny ar y dechrau. Ond pwy fysa yn gallu gwneud hyn? Ni wedi bod gwmpas mewn cylch. Na ni, cylch. Eisteddfod cylch, Eisteddfod Urdd. Mr Urdd, fe yw masgot enwoca Cymru. Ag pwy yw ail masgot enwoca Cymru? Felly mae'n gen fi gennis o Mr Urdd. Ac eisiau cael gwared ohono fe, ond allai fe ddim bod. Na. Pwy? Rwy ni wedi amer ddyddiau. Pam na es i yn gynharach? Dewi Ddraig. Dewi Ddraig! Da iawn ti, mi rai. Ces arall wedi dod I pen yn arferchog. A da iawn fi, da iawn fi'r holl rhedeg o gwmpas yma. Dwi ddim yn iach yr oedran yma. Ag fi nath ffeindio allan mai Dewi'r Draig nath e. Fi nath sysio fe I gyd allan fy mhen. Fe nes ti wneud dilyn fi o gwmpas, rhedeg o gwmpas, ond wyt ti'n arferchog. Da iawn ti, blodyn, ar gyfer merch. Ffantastig. Ond, Dei Tectif, mae rhywun wedi dweud efo mwclis. Ah! Bywyd unig yw bywyd Dei Tectif.